Бақытжанның осы әні кезінде қазақ әніне тыңнан қосылған жаңаша дәстүр ретінде орын алған. Керемет ән, тыңдайық. Келді кезің жайлай тұн бұлбұлдай Бақшадағы сайрай тұн Өнердің қиясына шыққан сайын болаттай Тастан табан таймай тұн Жөнелдім желдірмемен желдей есіп тұрандай Асқандағы самғай тұн Даусым таулпаздай дабылдаған екпінім Самолетті саулай тұн Тізейін өліңді мервертті есінен Жұртшылықтың қалмай тұн Өнерлі шастарыңыз ерін ұбал әніді желдірм Шығып кетті шеркесіне домбыра Екі шекті тоғыстеріне арқаның Кез болдың ғой серкесіне қолқының Қопшы менен қағайы бүлеңнің Мен дезейін өлкесіне самғайын Қанатында желі еріп қонғандай оқш етпесін Өркешінен ай Гигигай, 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 гигигай